Yes, manafinaka. Miasa zegny raha io sady mahery be. Ino mahaizantsika raha zay? Ahaizantsika raha zay zegny ohatra le niseho tamin'ny andro zay zegny inconscience nisehon'ilay raha. Tegna tsy tsolorina, raha tegna tsy haiko mihitsy tamin'ny andro zay hoe fa nagnino i raha io niseho taminahy. Fa izy amin'izao zegny fa haiko ino antony nahatonga izy niseho taminahy. Tamin'ny andro zay zegny zaho nafaka baka tampanifiana. Tamin'izaho nafaka baka tampanifiana zegny zaho mba naniry tandeha hianatra amin'ny université. Safe mahita ery Marco ndraiky labany jiaby an-tanàna io zegny avy mianatra amin'ny université. Anao zegny nafaka baka magniry anao fa tamin'ny fotoana zay zegny zaho tegna tsisy moyen mihitsy ahavitako mandeha mianatra amin'ny université zegny. Ke nanagna désir zegny zaho tamin'ny fotoana io. Nanagna désir zaho hoe mba tandeha mianatra amin'ny université. Nanomboka seconde zegny zaho zany passe baka. Nanomboka seconde zegny zaho efa nanagna désir io. De première zegny zaho de afaka zaho. Fa rehefa nahafaka zaho tsy nanagna moyen zany andeha mpianatra université Tamatave taty izy. De petraka tagnatinà fo zegny ilay désir zay hoe zaho zegny mba tandeha hianatra amin'ny université. Rehefa nahafaka zegny zaho avy teo nandeha nangady vato zegny zahay tamin'ny fotoana io teo, nitady tous les moyens zegny sao de mba misy chance mibiagna zegny aminahy mandeha mianatra amin'ny université. De après an'igny zegny nisy fotoana tegna tsy nahazo de nitsahatra ela. De après zegny vôlagny damo taminaka ito tampola alohanao izy mandeha sambava mandeha amin'ny Riokin agny anao. Ok volagno sady zaho koa zegny tsy de misy raha atao eto ankoatra mandeha an-tanimbary, tsy grave zegny volagno fa andeha zaho. De tamin'ny fotoana zaho nandeha Asambava zegny niaraka zany tsôfitra agnatin'ny minibus taxi brousse mandeha Asambava tampanifiana teo zegny nahita volamena zegny. Nahita volamena mipetraka akeo zegny. De zavako zegny magnodididigny eo tsisy olo fa hoe le volamena fo zegny mipetraka akeo. Volagno ça va koa ty. De nalaiko zegny le volamena de nafatsika anaty saka. De navy Asambava zaho nandeha tampandafy volamena zaho mba zavako ny raha ty volagno tamin'io. De zavandreo zegny raha igny zavandreo volamena. Volagnon-dreo fa mahazo 500 000 anao amin'ny raha ty zany volagnon-dreo. Peser-ndreo raha izy aby tsy raha haiko feky makasiky raha io fô izy ka fa naregny nahazo 500 000 zegny zaho de za courage. Signal Jos amizegny misy namako Jos an-tanimborona mipetraka. Zegny anao zao ty Jos mizaha vidéo. Zay zegny nahavitako nagnanory hivola tamin'ny volamena itako very zay nahitako nahavitako nandeha nianatra Tamatave. Azonao? Ke nagnanjay zegny izy tamin'ny fotoana io de rehefa nahazo vola amin'ny volamena zegny zaho de namboarako dossier jiaby Tasambava tao. Nagnanaovana ilay concours de navita concours zegny zaho de nahafaka zegny zaho teo tamin'ny concours. Safe tamin'ny fotoana zay nedriky tabarika dimy zegny mbala concours zegny nidirina tao. De zaho de rehefa zegny zegny nandiniky koa zaho hoe ataoko akory ariky zaho nafaka concours zegny. Safe nivaly le concours nahafaka zaho. Ataoko akory ariky ahavitako andeha hipetraka Tamatave zaho nefa tsisy vola ahavitako même 500 zegny. Même 500 tsy nanagako tamin'ny fotoana zay. De fomba akory zegny ahavitako andeha hianatra Tamatave koa. Safe zay le désir anahy tamin'ny fotoana zay. Mamako ndraiky papako niteraka zaho tsisy moyen. Ahavitako mandeha mianatra Tamatave. Azonao? De teo koa zegny nandeha nanohy koa zegny zay nandeha nangady vato zegny enfin zegny ndraiky lasa tompo taninay zegny nisy vato be tany tabrany fary tany. De nikoragna ndraiky collecteur ndraiky olo mpividy vato miaraka amin'ny sinoa aby zegny. De ary nanomboka tamin'izay zaho nanagna désir tay anglais. Tamin'izay zegny niakatrakatra le désir anahy tay anglais. De nipody nangady vato de ndraiky lasa niaraka tamin'ny collecteur de enfin zegny nahazo vola be zegny zaho navitako nandeha nianatra Tamatave taty. Ke magnanjay zegny io zegny rehefa mipetraka zegny le désir anao agnatin'ny aigninao agny dininao zegny le raha fa io zegny tsy ampoizinao. Zay le volagno le manifestation zegny.
tsy ampoizinao zegny izy io fa Zagnahary io zegny mahay ny agnatinao agny zegny. De le izy koa zegny izy ka fi raha iforadinianao lasa zegny anao mialigné amin'ny lalagna tianao tongavana fiainana de tafaboaka fo zegny anao amin'igny fa io zegny tsy endrika fagnazavana atao karakôry. Ohatra zay tamin'ny vato aloha lasa namokotra be zegny le tany nangadiana vato de nazoboana za tonga Tamatave zegny za. Ka za zao ty zegny Tamatave eto koa noho ny fahaizako raha zay zegny ça marche zay zegny mahatonga za magnano vidéo aminao fo zegny za motivenao hoe i raha io ça marche. Tsy tanao za zao ty zegny za zao ty Tamatave eto io tanao io Tamatave za io ke magnanjay zegny fiasan'ny la loi d'attraction io zegny mila ambelanao le désir agnatin'ny aignanao ry de mila dininao mila volagninao fa tegna important volaniko mahatsapa. Misy formation zegny ambadika io mampianatra bebe kokoa aminao zegny mahakasiky ny méditation io za mampianatra izy ambadika io. Misy formation zegny millionnaire fondation zegny za koa zegny mampianatra io ambadika io fa zava zegny sao de mba mety zay zegny dingana nan ke tiako zegny mba irasiraha zegny aminao safe za mino fa possible zegny raha jiaby. Ok, izy ka tianao zegny vidéo natao sy efa zay amizegny ambadika io le soa sorata ambany ino lera toratagna vidéo tsabotsika niany fotony za zegny nezaneza tanosy za zegny fononao ke tsikonaovana fanaka hoanigna fonoagna bebe raha tianao zegny tsy maintsy isia amin'ny fiaignanao fo ary ho azonao zegny izy io na mora hely na sarotro zegny fa miankina aminao fo zegny fa za zegny volagna aminao mba za tia mivolagna zegny anao hoe sarotro aza tia mitretrera karaha zay zegny anao. Izy volaniko igny lasa miprogrammer cerveau-nao fa hoe kilera tsy abonao zegny lasa sarotro fo. Izy ka azonao ono atsika tambala hely zegny atsika mbala tsy nahay nitondra bisikilety sarotro nitondra bisikilety ary amizao ty zegny mbala misy olo zisaky izy maventy zao ty zegny mbala tsy mahay mitondra bisikilety fo zegny azonao ke anao zegny aza tia mvolagna raha avavanao matetiky hoe sarotro matoa izy sarotro mbala tsy hainao dikan'izay magnanjegny koa amizao ty zegny maro olo mbala tsy mahay mitondra tomobily maro olo tsy mahay mitondra bajaj tsy mahay mitondra moto sarotro gany karaha zay zegny fa aza tia mivolagna le raha rehetra sarotro zegny anao fa tadiava ny mahamora izy fa io zegny miankina aminao volaniko izy koa mitsabo zegny anao partir ny répétition anao mitondra bisikilety répétition anao mitondra moto répétition anao mitondra tomobily répétition anao mitondra bajaj répétition kilera tsy abonao lasa automatique. Misy millionnaire affirmation zegny miaraka amin'ny lien site web naka io zegny afaka tadiavinao zegny hoe i millionnaire affirmation zegny volagninao ampodipodinao milazonao zegny le feeling araka ny raha nazonao de ho lasa automatique karaha anao mitondra bisikilety ndraiky moto ndraiky tomobily lasa automatique ho fiaignanao zegny izy io. Atikisaka anao aiky tsara anao millionnaire aiko anao ho lasa milliardaire mpagnefoefo naka io zegny izy concept tamin'ny lalagna nandalovako sorako anao magnafinaka izy volaniko ambany io commentaire anao magnoloagna vidéo nitsabontsika niany zegny ke sorako anao mankasitraka hatrany za aminao raha samin'olo mety azo rasaigna izy zegny vidéo ty fa za zegny mbala hety fo mizara zay traikefa nandalovako sy raha aiky zegny amin'ny fiainana. Next video again, peace out my friend.